akan banalah dia usah bakaja-kaja jika di hati alah taniai memilih diri denai ko kaji bayanan jopo ngeruanyo kurang di badan nanko isu ajan disasali jika buruat terjadi diri denai ko banyak kurangno adik kanlah tahu jua eloklah dia ino manuntan sebelum pinang jadi tunggu cakap usaha ditelah pikir jika batinda elok kini patimbangkan baik jo buruanyo diri denai bakato bapisah anggan dan mandangah usahlah tasabui bakato bapisah anggan dan mandangah usahlah tasabui ajan disasali jika buruat terjadi diri denai ko banyak kurangno adik kanlah tahu jua eloklah dia ino manuntan sebelum pinang jadi cakap usaha ditelah pikir jika batinda elok kini patimbangkan baik jo buruanyo diri denai bakato bapisah anggan dan mandangah usahlah tasabui bakato bapisah